Samuel khatna bunga Philistia te laka thukun bom huan Philistia mi ten pathian bom alawa Ebenezer pan asdo a apai pi uhi Philistia mi ten pathian bom alawa dagonina alalut wa dagon kyanga akoi uhi asdot khomite jing khangpi a atho ule ngain topa bo ma a dagon ma amai a le si in anapuk vial wal mokhi dagon alawa aom namuna akoi non uhi azing non in jing khangpi na tho ule ngain topa bo ma dagon amai a le si in anapuk vial wal moka dagon lule akhut pek bom langni kitan hia kongpi bula ana ki kham hi hoizia kin dagon siampu hiam dagon in a hong pai ten leng as dot a dagon in bul tu ni tan in asik ngam ke uhi huchi in topa khut as dot khuwa mi te tunga akika amau te ahi sia as dot khwa le kyang vela omte zang tan hi pi in agota hi huchin asdot mi ten huchi bang thil tung amu un Israel te pathian bom ikyam wa omgi ge ke hen eima le I pathian dagon tunga akhut akhak anatel mai achi uhi wajakin Philistia house ting ting akyang wa asam khomwa Israel te pathian bom bang ilo tadia achi u amau Israel te pathian bom gata puaki hen china dong hi huchin gata Israel te pathian bom apai pi ta ui huchi ahong hi chi ahong ya apai pi layun to pa khutin wai khwa a hi sata hi khomi te aneu alian a god veka atungwa zang tan hi pi aleng sakhi huchi in pathian bom ekron atunwa ekron khomi ten Israel te pathian bom e te le mi te that ding in ikyanga ahon tun u ta u chin aki ko ving vung hi hu chin Philistia house ting ting asom khoma Israel te pathian bom pai mang sagun la ko te le kami te hon that lo na ding in aum na mun ngei a pai non hen achi u khopi pumpi asiat na khop si na khop sia na oma pathian khutla huai huwa agik ma ngala asilo te leng zang tan avei chiat wa wana huai khokiko husa atung to hi